What's your name? My name is Jennifer Inku. Jennifer Inku, you are welcome to Kaswa TV. Thank you. Hi, how do you do? I'm selling fruit. How do you do? I'm selling fruit. Hello guys, hello people, my people, wonder shall never end. Make we pray for our popular Nollywood actress wey her name na Chacha Ike. Chacha Ike news don come out for some days now, and we be think say this thing na joke, na joke. The thing is getting serious by the day. According to the news, they say this our sister don dey run kolo again, and many of una go record say no be the first time be this one. But wetin dey cause this thing, we go need to talk. And not only that, many people don drop comments, and na comment even make me dey make this video for Insta. People don talk different thing. As we dey talk now, she deactivate her Instagram. If you even look for her Instagram now, you go only see the fake ones, which she also get many followers, but that one no be the main real one, because the real one, she have been monetized, like she get a badge for that one. So now we go talk about wetin really dey happen to her. Chacha Ike na mother of four kids, and we be no know say something dey happen to her. She get this sickness wey dem dey call bipolar. So bipolar na when you talk, you forget, you no know wetin you dey even talk. You just like talk, you just dey talk, but you no dey fit memorize wetin you dey talk or control wetin you dey talk at that moment. So that thing be like a person wey dey kolo for head. You know, go do something, I fit just tell you say you no do am. Go, you know, just talk something, go tell you say, "Ah, I talk something like that." In a minute, e go like tell you like that. So this thing dey often happen to her whenever she get belle, according to her and them, oh, yeah. Because last time when the thing happened to her, when she get belle, so this thing go worldwide when they even admit her for hospital. Even a whole lot of people accuse the innocent husband. People say the man dey maltreat her. Even e get one person wey come out say na his brother, whatever, come dey talk say yes, the husband dey do am this, na his husband do am, na lie, blah, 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 blah. As many of una go know, Chacha Ike na very quiet person, person wey e love family, dey do her thing and all that. When that matter come out, that time, na so she run come out, wey dem say dem no collect phone from her. Run come outside to come dey tell us, "Oh, my husband, oh, na my life, oh, like this, oh, like that." Oh, you know, she was actually talking a whole lot of things, and we come dey run with the news before. When the thing calm down, she come tell us say, okay, that was bipolar dey disturb her whenever she get belle. So now she, according to the news now, e be like say she don get another belle again, and she don also run kolo again now. The bipolar don come again. So people dey ask now why she go come dey get belle when she know say something like this dey disturb her. I no fit get am. And our popular platform for Instagram wey dey bring news for us, na im bring this news, tell us say now as we dey talk, this person, she don even deactivate her Instagram, and that is true. If you go check her Instagram right now, she don comot for Instagram. But una no forget say this same thing happen last time, and they deactivate all her accounts. But immediately she get access to one phone, she run go outside. She come go make video, and she talk a whole lot of things wey she try to bring back or take back from the internet that was before. But this one, when e dey happen now, they say they hold am tight. They no want make she get access to any phone, but any phone, not to talk of say she wan go any of her platform to talk, because anything she talk right now go also cause a lot of damage. Now me, I talk say, wetin really dey happen to her? Okay, this bipolar of a thing no dey cure. Like, if since then she start work, make una see this video so una dey see for background. She don resume work back. She become normal. She don born pikin and all that. But some people now dey let us know say she dey take something. I no wan talk am. They say she dey take something. The movie wey she dey act, she dey act as she and the bad person wey dey always put something for nose. Now those, to be frank, I really no dey watch Nigeria movie like that. I no be only Nigeria own, me I no get am. I no dey just watch film at all. So now they say people wey really dey watch her film well well say she dey always dey act a film of to dey take high whatever, and that thing go come make her head come dey go gaga. Say that thing they believe say they take am for ground. Now that thing they take am for, she dey take am for real life. Now that thing really dey give her this kind problem. So me, I find that one hard to believe anyway, because she's a mother of four kids, beautiful one as that. She have a lovely, wonderful family, as una go dey see her for ground there. But if na true, because I no dey their house, say she really dey take that thing, parents, mothers should stop. Not only mother, fathers, that thing is dangerous to your head if it's true. But wetin we know say e dey really do her na when she get belle. And if she still get belle to be number 5 child, I think it's just enough, because at the end, when something dey disturb you, you get problem. Yeah, say this thing, whenever you get belle, this thing dey happen to you, then you just quit. Excuse me, four children, you know, four is enough for many, all of us. I mean, four children is enough. You know, that time when person don't even know, you just, with your mentality from Africa, you just enter abroad or anywhere you dey, you go like, "Oh, I go born these seven children, six children. I like large family and all that." You continue to dey born children, born children, you know. So you even get to a stage you like, "Oh my God," like, I mean, it's uncalled for sef. It's uncalled for. Even having one child, two child, three, four, who get one, two is also, you have a child, right? What of people wey no even born at all? Dem dey live for this life now. Some people, I just watched a video of somebody yesterday from another African country. Talk say she no go fit born. Why she no fit born? She get womb because she cannot, she don't have the power, according to wetin dey do her, small one sickness wey she get. She no fit carry pregnancy till 9 months with her womb. She no go survive am based on some health issue wey she get. You can really imagine. This one get womb, get husband, get all, but she have health issue. If you see her, you know she no go look like, but she can only live long if she no carry pregnancy, and she got to avoid it, and she adopt a child. So this one happened to a lady from, maybe many of una watch that video, but I no wan play and I just want make reference to that particular person. Kudos, she want to save her life. If she mistakenly say, "Oh, people dey born, dem dey laugh me, I wan born," she carry belle now, maybe before she carry am reach 4, 5 months, the thing don take her strength and she be RIP. You come say, "Oh, she was a super mother, she wanted." No, you don't do that. You no go dey for river, soap go dey enter your eye. Why I dey talk this thing? This our beautiful Nollywood sister, whenever she get belle, na dem dey admit her for hospital, that bipolar go just come. So you know say this thing dey disturb your head, and you have four kids already. You stop being ungrateful then. You go stop being ungrateful. Just four children. Somebody, na somebody story I just talk so, when e no go fit born. She already even don adopt a child. So please, this is, sometimes these things, we do things out of greediness or sometimes out of ignorance, because many of us dey there, all of us want born children, born children. By the time you come dey civilized, like, oh my God, go just born how many children? Ah, yeah, sometimes it's uncalled for. It's kids, children are blessings, but trust me, you born when you open leg. You born when you no take any prevention to prevent that pregnancy. So that God no just dey look your belle, knack pikin put. E no dey happen like that. So if we say na just gift, accept as e be, you call for it. That gift is in, e dey with God, but na you call, say, "God," you pray put. The day wey you pray put, na the day you open leg, you know say this thing wey I wan do so, 15 minutes sweetness, so I wan get belle again now. And you open eye, consciously do that thing. So you just ask for God to bless you with a child. And if e come, e no be mistake. That's why you need prevention, and you know everything dey there to prevent yourself. Yeah, guys, so make una pray for her anyway. They say they carry her go mental hospital right now. She get issue. I just pray she recovers soon. In the mighty name of Jesus. Thank you all guys for being here. My name remains Gemma First Lady. Like, subscribe, and drop your comment under the comment section below, guys.